Alor, mésyé Gauthier, koman i lé ? Bin, lé la, lé la, lé la. Ah, ou sé l'un des plus vieux mécaniciens de La Réunion. Moin, sé le plus vieux mécanicien de moto de La Réunion. Tout lé moto japonèz ki la arivé a La Réunion dopi lé zané 68, sété moin le mécanicien. É ziska prézan. Moin noré bien émé in zour fé in émisyon sur l'antèn, laba, konsèrnan lé moto. É poz késtion a Jean-Claude, domann ali si li pé vnir. Ouais, bin, sé pa moin si té... Apré, li pas le film, moin, mi done le vidéo. Ouais, mé bon. Bin ouais, mi domann ali si in zour li intérès ali, li fé in émisyon, kan vréman lé moto la komansé a arivé a La Réunion. Ah, ou sété in mécanicien dan patat Diron ? Non, moin lété dabor, avan moin lété shé Suzuki. Ouais. Kan Suzuki la arivé a La Réunion an 1968. Apré, moin la parti shé Yamaha an 1970. É pi apré, moin la mi a mon kont dopi 1977. É ou lé toujour an aktivité ? Toujour an aktivité, ouais. Dakor. É lané la i komans bien pou ou ? Lané la, lané 2025. Oh, trankil, trankil. Solman, bon, bin, i fé pèr in pé avèk lé... Sak i spas. Lé, sak i spas, sé jan ki rant a La Réunion, mé dakor, moin, zot lé fransé, mé fo voir vréman sak lé fransé, ki lé fransé. Ouais. Voilà. La, par égzanp, mi antann dé jan, dé zélèv, lété skolarizé, i rogard mèm pa le kart d'idantité. Ouais. La, sé pa bon, Émile. Mé pa la, i koné mèm pa si zot lé fransé. Ouais. Bin, Gauthier, Gauthier, koman out prénom ? Christian. Christian Gauthier. É sinon sa, koman i fo trouv aou si ou aranz out moto ? Bin, moin lé a La Bretagne, épi bon, bin, sinon, par kontak téléfonik, mon niméro de téléfone, sé le 06 92 70 89 20. Dakor. Mèrsi. É ou gard Kanal Austral in pé, ou alor ? Ah oui, oui, souvan, souvan. Hein ? Souvan, souvan. Ou gard tout le bann émisyon ? Parske moin sé in bon kuizinié osi. Hein ? Ah, ou osi in kuizinié ? Koman sa, ou vien fé... Ah oui, bin, sé... Hein ? Na kal in randévou, alor ? Mé bon. Sinon sa, ou na pou di dèrnié mo ? Bin, ke mi éspèr ke tousala va apézé é ke lé zotorité va mèt in pé fin o trafik de sé jan-la. Voilà. Sé pa in ti big up, toi, Kanal Austral ? In big up, Kanal Austral. Ah, alé. Mé atann, ou sa mèm, voilà. Voilà. Bin, lé bon, alor, mèrsi bokou. Alé, bon, on passe le message. Ok, lé bon. Hein ? Lé bon. Alé, bonne journée, hein. Bye.